Welcome kuri ase Naga manu khan ke. Apni khan etu ketia PMAYG la corruption opor koa time te illegal deduction ase koina bishi hala kurina Naga sob jaga te eneka ase. Etu opor te, especially etu Mon district te public khan etu jama hoi kena etu opor te ekdam fight kuri ase koina khobor toh apni khan jani thakibo. To aji etu beneficiaries khan tahan la individual te tahan la leaders khan ke kotha koi kena tahan la grievance ki ase, tahan la bhabna ki ase, tahan ki koi ase olop huni sabo koina apni khan etu video banai dia laga. Acha, to apni, acha, good evening. Apni duijon ke bi? Oh, good evening, good evening. Good evening, good evening. Acha, first te apni duita ke bishi khushi pai ase de. Moi eneka apni duita ke ekta kotha kobo koina ena moi WhatsApp te eneka contact kura laga ase. Etu apni duijon ke moi etia hudibole laga toh, etu public khan sob jaga te Nagaland te etu kotha toh koi ase. To etu PMAYG la opor te etia especially Mon district te public khan eneka strongly voice kura laga aro apni khan nisna leaders khan etu ke lead kurina etu la opor te kotha koa laga huni kena toh bishi khushi pai ase. Kile mane moi bi VAC, Voice Against Corruption koi kena moi khan la future generation karne, future time karne kotha koa koi kena aha manu ase. To eneka time te public khan bi eneka strong kurina utha toh ekdam moi nijor ke bi encouraging ase aro alak khan bi bishi support kuri ase. To etu apni khan laga etia koa nishina problem toh ki ase sob manu para buji pai ase. Hoile bi apni khan public khan kineka etu opor te bhabi ase, ekta duita apni khan ke question hudibole aha laga ase. Koa nishina manu khan pura beneficiaries khan public khan ahise koile toh mobile phota hoi jabo. Etu karne selected apni duita ke moi ena call kura laga ase. To acha, moi apni duita ke moi etia etu hudibole mon hoa toh ki ase koile toh beneficiaries khan apni khan etu PMAYG la opor te eneka kotha kobo koina apni khan etu group eki logote voice kurise koa toh mane ekjon duijon para eneka lead kuri kena koi ase na, na hosa bi public khan alag alag bosti laga alag alag jaga laga apni khan etu mon mili kena etu la opor te ena koi ase, etu ekbar koi dibo. Ami hisab te tu Dengphu para jai kene Tizit tak etu beneficiary khan tu ami khan logote bishi phone kuri thake. Mane, iman tak ama khan muri thakibo naki koi kene, hosa ke bi moi bhabna tu etu ase. Mane, iman dhun manu khan para etu gorib manu khan ke olop solop amount dia tu, iman dhun manu khan para kile hat thumaise koi kene, sob manu kandi ase. Ghor bona time te thar sar bi bishi ase. Aru extra bishi hali kene bonabole olai ghor bonale. Etia aru etu opor te aru paisa deduct kuri, chupa juice bi deduct kuri ase, aru chupa juice bi collect kuri ase. Chupa juice bi mane impose kuri ase etu paisa deduction mane collection khan tu. Etu para ama khan tu ek jaga tu nohoi, sob manu khan, sob beneficiary khan tu kandi kena aha. Kun pra kun ke bi koa nai hoile bi niju niju bhabina kuri kene sob jaga la hala kura kanda tu ama khan hunise. Etu para ama khan tu mane ekta ekta jama kuri kena, "Etu tu khora bole kobo lage," koi kene ama khan ena khora bi koi kene hala kura nohoi, kanda ase ama khan tu. Morom para etu khorai dile bhal ase. Etu well wisher khan, Naga manu para, Naga mati para etu well wisher khan, kunuba educated manu khan bi ama khan ke olop modot dile kiman bhal ase. Mane, dhun khan ke modot kuri dibo naki? Ama khan gorib manu khan ke bi modot kuri dile bhal ase to. Bhagwan tu yate khushi pabo. Etu karne, etu tu ama khan tu step by step jabo. Mane, na nokhora tak, aru ama khan decision tu, etu ama khan la demand tu finalize nokora tak tu ama khan tu, para tak etu morile bi ki hoile bi etu khetai thaki bole olaise. Etu karne khetai thakibo. Acha. Eneka bhabna ase. Acha. To etia sabi, moi khan ENPO khan public khan iman kandi ase. Moi khan backward ase. Moi khan ke government para sa nai koina ENPO manu khan bishi kandi ase. To eneka time te etia Lok Sabha election te ENPO manu khan abstain kuri ase. To kun para bi abstain meaning to etu to nijor monjur hoi kena kanda laga feeling manu khan ke dekhai dia laga ase. Etu boycott kura laga bi nohoi. To etu nishina ENPO khan etu abstain kurina, ULB bi abstain kura dikhi ase, Lok Sabha election bi abstain kuri dikhi ase. To etu nishina, etu ke sa time ke to public khan to unity hoi ase ni, public khan laga dimag to khuli ase niki koina eneka khali moi khan ENPO manu khan nohoi, hoile bi alag bahar laga, ENPO la bahar laga Nagaland bithor te bi eneka tai khan bi eneka koi aru tai khan bi eneka ase. To aji eneka time te aru bi etu PMAY-G la hobi governmental schemes khan etu opor te corruption nohobo karne etu opor te kotha koi kena apni khan etu group pra kotha koi ase koina ajikali voice message khan bi bishi viral hoi ase, kina kina koina bishi viral hoi ase. To eneka time te moi kobole mon howa to hosa bi apni khan etu public alag alag bosti laga moi khan bi ena fight kuribo de koina public eneka unity kura laga na, na ekta duita hi public moi khan bishi ase koina misa koina ekta duita eneka jama hoa laga ase. Mane apni khan unity ase na nai etu opor te? Hey, etu to koi thakibole nohoi. Sob jaga pra niju niju awaz uthai kene hala kuri ase, jama kuri ase. Kosong din bi ama, moi ekla kunuba ke luk kuribole joa tu sob manu ahi jaise. Mane na ahibi koile bi ahai. Eneka tai khan niju niju interest pra na. Kun pra kun ke mata bi nohoi hoile bi niju niju bhabna pra ahi kene etu tu kile bi kuribo lage koi kene sob manu uthai ase to, mane, aro ek din jama kura din bi sob manu jama kurise, aro jama nokura khan kuribole, jama kuribole napara khan bi sob jaga pra etu phone te moi bi ahibole thaka ase, moi bi ahibole thaka, next ahibo koi kene bishi hal, mane, phone pra sob, mane, kiman bosti ase sob khan tu eneka niju niju pra hi manjur hoi kene aha khan ase. Acha. Voice utha khan ase. Acha. To etia, bro, apni ke moi hutu mon howa to, etu nishina corruption ke apni khan etia koa nishina, etu moi khan, moi jun logote etu baba ase. Tai khan to etia to umar bi hoise kobi. To etia to dukh pa to tai khan dukh pa la koi ase. To youngster khan, bosti te bi youth khan hobi, students la office bearer khan kiman ase, official khan kiman ase. Moi khan etu youth khan bi etu ki involve hobo lage na nalage? Aru etu opor te moikhan seriously lobo lage na nalage? Na etu poor khan laga kotha ase, moikhan etu opor te nakobo koile bi eku labh nai koina eneka bhabna kore. See, regarding etu apni la question ke, corruption te fight kuribole karne tu bosti bosti te union ase. Corruption sabole karne banai dia union ase. To nijor laga bosti ke fight, corruption ke fight kuribole to student union bishi right ase. Aru etu corruption ke to every right thinking person pra to corruption ke to fight back kuribo lage. Kile koile to nijor laga choka pra start hua laga corruption ase. Etu nijor laga choka pra sob start kuri kena etu corruption ke to fight back kuribo lage. Every right thinking citizen of India, na, citizen of Nagaland, citizen of any place laga, tai right thinking manu ase koile to, tai well educated ase koile to, corruption dikhi dikhi kena na, charibi, tai khan pra kuribo, nohoile dusra khan ahina kuribo, dusra bosti laga, dusra town laga, the NGOs khan ahina kuribo la to nohoi. Etia regarding to PMAY-G laga to, Tizit pra loi kena Tobu, iman etu dangor ekta Konyak pura public to kandi ase. To etu ke to every union pra, every right thinking youth, well educated manu khan to ahi kena etu ke to fight kuribo lage koina moi to etu support ase de. Etu corruption ke fight kuribo lage koina moi to etu bhabana ase. Acha. To etia PMAY-G la opor te apni khan mane etu tai khan deduction kura laga to illegal ase bhabna kore na, especially youngster khan moikhan sa time te. Kile mane etu baba to etia tai likha pura nai koa nohoi, hoile bi besi bhag baba la batch khan to iman likha pura nathaki na ki ase, iman procedure najani na jaise, aru eneka ase still. Hoile bi youngster khan moikhan kineka sai ase, tate sa time te mane etu to hosa bi rightly deduct hobo laga na, na tai khan illegally deduct kuri ase. Aru apni khan public khan, baba khan etu moi khan la baba khan kokai khan najana khan bishi ase, hoile bi youngster khan moikhan sa time te mane etu right nai koi kena any proof or any evidence etu to tai khan etu galat, mane galat deduction kuri ase koina. Ami hisab te etu to mane eneka collection kura, etu deduct kura tu wrong ase koi kena etu tai khan niji bi jani thakibo. Aru, hoi. Aro well wisher khan bi sob jani kene aro kunuba ama khan kanda ke, beneficiary khan, gorib manu khan ama khan kanda ke, kun pra bi well wisher khan aro educated manu khan, mane, etu khan pra kun pra bi nasaile bi ama khan tu para tak etu tu fight kuri thakibo. Kile department pra, mane, higher authority, departmental higher khan pra etu deduct nokuribo lage koa bi, mane, moi kagos bi dikhi ase. Aro, mane, etu tu sob, mane, picture dikha ase to. Hoile bi chupa chus kati ase. To etu kile illegal nohobo? Etu illegal hi ase, chur hi ase. To chur phari sob jali bi ama khan beneficiary khan tu para tak etu tu finalize nokura tak ama khan tu khetai thakibole olabo. Bro, apni bi etu la opor te any line? Yeah. See, ketia ami khan pra illegal aru legal laga meaning toh bishi alag ase. Ami khan sob manu jani ase. Tai khan pra legally tai khan pra poisa etu collect back kurise koile toh obviously ekta office pra, ekta head office pra toh notification toh thakibo lage toh. Without any notification poisa collect kura toh we can just say daylight robbery khan ase tai khan toh. Enakai kobole olai. Etu toh legally toh etu toh ekdam nohoi. Etu toh illegal collection kuri ase ami. Etu toh office khan pra kile koile toh tai khan government job ekta holder khan ase. Tai khan etu public ke service kuribole karne tai khan toh monthly toh pai ase toh. Na? Toh tai khan pra in case tai khan pra officially tai khan etu money toh take back kuribole ase koile toh okay, fine, hoile bi with notification. Without notification tai khan pra etu already deduct kuri ase, that's illegal. To tai khan toh etu toh moi la hisab te tai khan ekta olop proper channel pra berai ase koile toh ami khan public bi nakandibole thaka, public bi biya napabole thaka. To proper channel te nabera pra hi public biya ba public mon kanda etu dikhai dia ase. Etu toh illegal ase koi kena. Okay, right. Acha, to eneka ase. Moi khan Naga society Ama khan laga ekta demand bi thakisile, hosa etu kata tu mane right hoile officially leader dibi. Iman request kurise, etu officially read, mane written bi eku nai. Etu kusi kusi chupa chusi mangi ase. Titya tu ama khan etu galti ase bole etia eni jani joa pra ama khan khara kura ase. To official order written thakile tu kiman dukh hole bi, kiman kandile bi ama khan dibole thaka. Tai khan mane guideline de etu hisab te etu eneka katise koi kene officially de mangise nai, receipt mangise neti, hoile bi kati bole tu chupa chus kuri ase, etu karne ama khan khara kura ase. Okay. Acha, to moi kobole mon hoa to, moi khan Naga society to ekdam society piche thaka ekta kiba hoa pra, organization khan piche thaka la ekta society hoa pra, like bosti la development karne, church la development karne, ki ki karne, moi khan public laga kiman government scheme khan, fund khan ahe, etu pra use kure. Etu to moi khan sob jane. To moi kobole mon hoa to public khan, nohole leaders khan, ai, moi khan to centrally, public departmentally etu to eku collect, eneka deduction nohoile bi, bosti pale eneka deduct kuribo de. Mane etu illegal hoile bi moi khan ena kam kuribo de koina public khan amni khan ke etu laga kotha ek bar bi koise na nai? Eneka ase na nai? Yeah. Ek question. Aru ekbar question repeat kuri dibo. Mane moi koa meaning to moi khan Nagaland te eneka ase. Bishi society thaka ekta kiba jat ase. To organization bishi thaka pra to like church karne bi, nohole bosti la ki ki kam karne bi, moi khan to poisa to kut pra use nokure to. To etu ketia moi khan government khan scheme khan ahai, government la development khan fund ahai, to etu pra poisa moi khan use kuri thake. To apni khan ke eneka example etu PMAYG la poisa aha time te, mane tai khan leaders khan pra, ai, government guideline hisab ke nohole state guideline hisab ke ena to eku deduction nai. Hoile bi moi khan eneka adjustment kuribo de, etu phale moi khan ena use kuribo de koi kena apni khan public khan etu eku question ar koa nai koa? Nai, etu nisina to eku nai. Etu to eku news nai, eku khobor nai aji tak. Acha. Aru tai khan kata to mane central pra kati ase koi ase na state government pra kati ase koi na koi ase? Mane direct apni khan la kan de huna public khan apni khan ke koa laga to. Moi khan hona tu etu government laga order ase. Ena koa para ama khan government laga official reason tu ena manga asile. Hoile bi government laga order ase koise, government laga order tu nohoa bi tai khan jani kena ase. Aro government laga order hoile etu niyom hisab te eneka reason tu ama khan dibi, receipt dibi koile bi etu bi ekku nai. Thama tham manga hi mangi ase. To etu para ama khan misa ase koi kene khara kura ase. Okay. To etia eneka ase, apni khan etia sob manu para huni ase, sob manu para buji ase. To public khan apni khan etia kotha koa to kut jaga tak pongji kena ase, aro kina tak kotha koi kena ase apni khan? Ama khan mane amar mati te tu ama khan jaga te tu mane apex body tu KU, Konyak Union, tai khan thaka para first tu tai khan ke approach kuribo, mane tai khan ke, mane etu tu ama khan laga grievances tu mane submit kuri dibo koi kene tai khan ke pura mane bhal para bujai dise tai khan ke bi. Tai khan monjur nohoile, hoile bi ama khan tu bhal para ama khan tu explanation dise, bhal para samjhai dise. Tai khan para etu positive response tu nahibo na ahibo ki jani. July 15 bhitor te, on or before July 15, etu response tu paile bhal ase koi kene bi dise. Te etia tak ama khan rukhi ase, eku mane jawab nai. Hoile bi, etia bi jawab nidile bi ama khan tu tai khan para faisla nukurile ama khan aro dusra step lobole olai. Ama khan tu khara hoise, hoise, etu tu mane kot jaga te faisla kuribo, ama khan justice manga tu mangi hi thakibo. Ki jani court short tak bi file kuribo pare, kuribole olabo pare de. Justice napoa tak tu ama khan khetai thakibo. Okay. Acha. To etia etu la topic opor te mane moi bi etu la opor te moi bi bishi jane aro moi bi etu la opor te bishi inquiry bi kurise. Hoile bi public khan confusion hoa para moi apni duita ke najana nisna moi huna hutai lagai ase. Moi bi olop olop knowledge to ase. To etia hosa etu la opor te eneka koi ase manu khan to. Etu to etia to kiman koile bi, tai khan kiman koile bi etu to eku nohobo. Government ke to kotha kobo naparibo. Ki ki hoile bi tai khan eneka hatai jabole ase, khotom hoi jabole ase koina public khan eneka discourage kuri kena ekdam rumors to eneka koi ase. To being a public leader, mane public leader koa to apni ke ekta chair te bohi kena, apni ekta leader ase koina, president ase koina, chairman ase koina, etu khan ke public leader koa nohoi. Public leader mane, according to me, kun public ke ahibi de koi kena, kun public ke moi khan tate jabo de koina, first te ja manu ke public leader koi kena bhabna kore. To etia apni duita ke moi public leader koi ase. To being a public leader, apni khan etia alag, apni khan laga group, apni khan logote bera, apni duijon logote bera manu khan ke etu la opor te keneka encouragement dibole mon jai, aru etu la opor te keneka khobor tai khan ke dibole mon jai? Kile mane ajikali to alag alag jaga te thaka para to kotha to kobo na pare pare. To through social media, public khan ke keneka apni khan spread kuribo mon jai message to? Ami hisab te moi tu olop tu jane, mane educated manu nohoile bi ama, moi olop jane, etu karne mangi ase, moi etia tak refuse kuri ase. Hoile bi sob beneficiary ke tu bhoi khelai, khelai, khelai kene eneka threaten di ase, eneka bhoi khelai ase, eneka bi kuribo, department para sob development sob bon kuribo, ki, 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 chuli nisina, etu bhoi kisim kisim kotha bhoi khelai kene chupa chups mangi ase to. Etu para